Mienh gorngv se buatc mienh buatc hmien mv buatc hnyouv, haiz qiex haiz waac yaac mv haiz laangh jiv. I hmuangv juangc nzomc dauh nzomz, mv baac aeqv, nqox yaac mv hiuv duqv nzengc auv nyei hnyouv, auv yaac mv hiuv duqv nzengc nqox nyei hnyouv. Ih hnoi naaiv yie gorngv diuh loz-hnoi nqox seix auv nyei hnyouv, mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv muangx oc. Mv diuh gouv naaiv seix auv nyei hnyouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh la'benv ong, zoux gau se eix ninh gengh se butv zoih haic uv. Butv zoih butv zieqv, zoux duqv biauv yaac nor hlo yaac nor longx. Zinh nyaanh se daaih longc mv hingh lorqc, daaih camv haic aqv. Nyanc mv hingh hopv mv zienx nyei ov, naaic hitv naaic se nouh gauh yaac daaih yiem naaic tengx jienv ninh guanh guanh nyei camv gau mv fungc aqv. Ninh yiem gau naaic ninh haiz ninh nyei auv lungh hnoi lungh muonz mv baac yaac daaih goux ninh nyei. Ninh muangx haiz ninh nyei auv nyei hnyouv naaic ndo nyei. Ninh haiz ninh auv yaac mv bun duqv nzengc hnyouv ninh hiuv. Zoux gau ninh hnamv daaih, Yie naaiv mv dauh auv naaiv hnyouv haiz ndo nyei. Lauh deix buangh zuqc maaih norm ziangh hoc, siangx baav buangh zuqc ninh se ndortv ndoqv. Ninh zoux se eix suei fai ninh yaac benx jomc kouv ga'naanh mingh. Mv maaih zinh nyaanh ninh benx ga'naaiv jomc mienh jomc mienh mingh. Wuov norm ziangh hoc wuov beiv duqv ninh nyei auv yaac hnamv ninh mv hnamv ov nor. Naaiv oix zuqc hnamv se eix mbenc faanx faqc daaih seix gaax mv dauh auv nyei hnyouv hnangv haaix nor cingx daaih hiuv duqv hnangv nor. Ninh cingx daaih mbenc se eix daaih seix ninh auv nyei hnyouv aqv. M'deix i hmuangv mienh naaic se m'dauh mienh jangc mienh naaic ndaangc wuov ninh nyei domh mienh yaac m'daaih ziangh ziangx butv zoih nyei. Ninh nyei diex maac naaic yaac hnamv ninh nyei ov, ninh daaih ndoqc dorn hnangv. Faix faix nyei ninh mbuo bun mingh gan naaic fin-saeng doqc sou ndongc haaix nyei guai, sou leiz yaac ndongc haaix nyei hlang. Doqc buangv sou aeqv, yaac bun jienv zinh nyaanh bun gorn-ndoqv ninh zoux nyanc zoux hopv. Zoux gau ninh ndongc haaix nyei benx mienh aqv, cingx daaih longc auv. Longc jienv m'dauh auv naaiv se, m'dauh auv naaic ninh daaih yaac buoqc-zoih mienh, buoqc-zoih ziouv nyei sieqv maah. M'dauh auv naaic zungv daaih yaac mv zuqc zoux haaix nyungc nor deix kouv. La'buo nyei domh mienh zungv yaac hnamv nyei. Domh mienh zungv yaac hiuv leiz longc leiz haic nyei ov. Njaaux duqv m'dauh sieqv ndongc haaix nyei guai. Naaiv la'buo i hmuangv longc jienv jaax naaic se i hmuangv daaih longx nyei lorqc. M'daaih meih goux yie, yie goux meih ndongc haaix nyei longx. Mv baac aeqv, ninh nyei nqox naaic ninh haiz ninh auv nyei hnyouv naaic maaih diuc haaix jangx bingx jienv deix ninh nyei nor. Ndongc haaix muangx, zungv muangx haiz ninh auv hnamv mv nzengc ninh, bun mv nangc nzengc hnyouv ninh. Ninh cingx daaih mbenc faanx faqc daaih seix ninh nyei auv nyei hnyouv aqv. Ov, nzunc siangx aqv, ninh se gorngv mbuox ninh nyei auv njang hnoi, ninh mingh wuov ndiev huaav norm mungv naaic, nor deic-bung naaic go haic ov. Ninh mingh zoux mv nzunc seix eix naaiv se duqv nor se daaih duqv camv haic nyei nor. Heuc ninh auv yiem biauv, ninh gan jienv ninh nyei nouh gauv, longc maaz tor jienv naaic huox dorh jienv mingh maaic zoux seix eix aqv. Ninh mingh taux wuov ndiev mungv naaic mingh, ninh lorz dorngx daaih bun ninh nyei nouh gauv yiem jienv, zorqv m'buoqv huox, m'buoqv maaz la'haaix naaic bungx njiec naaic daaih bun ninh nyei nouh gauv yiem naaic goux jienv. Ov, ninh daaih mbuox ziangx ninh nyei nouh gauv, heuc ninh nyei nouh gauv mbuo gunv yiem naaic tengx ninh maaic huox, Ninh oix nzuonx mingh seix ninh auv nyei hnyouv nor, giu nzengc m'buoqv gong-bou naaic bun ninh nyei nouh gauv mbuo nzengc mingh. Ninh ganh yangh jienv jauv nzuonx nor luv. Ziqc jaang nor nyungc ninh daaih gih dauh maaz nor nzuonx. Nzuonx gau aav lamh taux biauv aqv, ninh zorqv dauh maaz naaic se bungx mingh aqv. Ninh zorqv deix lui-houx daaih loz nyei, zoux yangh jauv nzuonx maaih wuov nzunc naaiv. Gan jienv jauv nzuonx ov, nzuonx se zoux ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei, zoux guoqv nie lui-houx naaic. Lui-houx daaih guoqv nie guoqv wuom-baamh dongz nyungc horngh, wuov wuonc nyei ndongc haaix nyei laih hopv. Ninh ganh naaiv daaih zoux ndorpc wuov ndau, buoz-zaux la'haaix yaac daaih tatv mun nzengc aqv. Yietc siangx nzuonx taux biauv aqv se ndaamv muonz aqv. Heuc ninh auv kuaai gaengh. Ninh yaac mv yangh domh gaengh bieqc, ninh daaih yangh huaav naaic zoux kuotv gaengh bieqc hnangv. Nqamv nqamv gaengh heuc ninh auv gaanv kuaai gaengh nor. Ninh auv se ndaamv muonz jiez sin kuaai gaengh daaih. O, buatc ninh nqox se mv zeiz hnangv ndaangc wuov nyei lorqc. Ndaangc wuov mingh aeqv, ninh nqox yaac m'daaih zuqv lui-houx yaac nor longx naaic butv-zoih mienh naaic. Zuqv lui-houx yaac nor siang. Ih zanc nor hoc naaiv buatc ninh nqox nzuonx naaiv gengh lui-houx laih hopv nzengc nyei loh. Ninh nqox cingx daaih gorngv mbuox ninh auv, Hoic aqv, mienh sieqv mienh aac, hoic aqv. Mv nzunc siangx aeqv, mbuo gengh zien ndortv ndoqv aqv loh. Hoic liuz aqv, naaiv gengh se nzauh haic, mv maaih haaix naaiv aqv. Yie mingh gau zoux gau mv nzunc se eix naaiv, mingh taux huaav ndaamv-jauv naaic, m'daaih zuqc zaqc baeng caangh nzengc nyei huo nyei, naaiv hitv daaih se mv maaih haaix nyungc aqv. Mbuo naaiv yietc norm jaa-dingh aac, yie yaac m'daaih dorh naaic lingh zeiv, ndeic ndeic nyei zeiv, ndau-touv nyei zeiv, biauv nyei zeiv haaix nyungc naaic yie dorh mingh wuov ndiev mingh gan ninh mbuo div jienv, zorqv zinh zorqv nyaanh daaih, dorh mingh maaiz huo daaih zoux yietc siangx hnamv jienv. Mingh zoux se eix maah, naaiv daaih ziepc lengh dauh maaz tor nyei huo naaic daaih taux huaav naaic zaqc baeng caangh liuz nyei loh. Hoic aqv, yie daaih da'maanc biaux duqv maengc cuotv daaih hnangv nor. Ninh gorngv hnangv naaic, yietc bieqc gorngv yietc bieqc nanv jienv ninh auv nyei buoz. Ninh hnamv mangc gaax nzie se ninh auv hnamv korv-lienh ninh, qam jienv ninh nyiemv fai se nor. Ninh daaih zoux hnangv gau mv fungc aqv, mv baac aeqv, ciaux ciaux bingx jienv mangc ninh auv nyei hmien. O, buatc ninh auv se daaih mv nzauh yietc deix nyei. Ninh auv se yaac mv nyiemv. Haiz ninh nqox gorngv hnangv naaic se gorngv ndortv ndoqv nyei loh, daaih mv maaih haaix nyungc aqv. Naaic biauv nyei sou, ndo wuov nyei lingh zeiv haaix nyungc naaic, ndau-touv nyei zeiv naaic daaih dorh mingh wuov ndiev div nzengc nyei ni. Ninh auv haiz ninh nqox hnangv naaic gorngv aeqv, ninh auv se daaih, ninh nqox nanv jienv ninh auv nyei buoz mv baac aeqv, ninh auv daaih mueiv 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 ninh nyei buoz cuqv ndutv daaih. Ninh ziouc daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox, Aav, naaiv yie liemh zeih yie haiz hnamv mv gaengh tong. Mv nyungc se meih gunv hitv aqv, yie maaih maanc hnamv gaax hnangv haaix nor nor. Ninh auv daaih bieqc wuov biauv gen mingh, guon jienv gen gaengh hnamv aqv loh. Hnamv dangh nor ninh nyei nqox naaic daaih cingx daaih nzaaux nzengc buoz-zaux aqv. Ninh ganh yienc nzengc lui-houx bueix jienv ndau laanh cuangx naaic, muangx gaax ninh nyei auv se nyei eix leiz hnangv haaix nor nor. M'daaih bueix jienv naaic muangx, o, baeng normh muangx. Ninh zoux nduov ninh auv, zoux ninh njormh forv forx nyei, zoux njormh nduov ninh auv. Mv baac ninh yaac mv njormh. Ninh daaih baeng normh ndongc haaix nyei ndaauv daaih muangx jienv hnangv. O, ninh nyei hnyouv daaih hnamv oix se ninh auv hiuv duqv hnamv daaih ndaamv wuom bun ninh nzaaux buoz-zaux, lorz lui-houx bun ninh yienc, daaih qam jienv ninh gorngv mbuox ninh, Mienh jangc mienh aac, mv dungx nzauh aqv. Mv ndortv ndortv nyei se mv ndaanv liv aqv. Ziouc jopc deix kuh naanh deix mv baac aeqv, da'faanh mbuo maaih maengc ziangh, maaih qaqv leiz aeqv, laanh hnamv laanh, laanh goux laanh daaih duqv aqv nor. Ninh daaih oix muangx naaiv auv m'deix waac haic ov, mv baac aeqv, ziangh muonz se daaih mv haiz ninh auv daaih gorngv deix waac. Yaac zuqc yaac mv daaih naaic joux ninh kouv fai se mv kouv. Muangx gau ndaamv muonz jiex naaic se lungh aav lamh deix njang aqv. Daaih haiz ninh auv yiem biauv gen naaic mbienv, ba'lingc pa'lorqv nyei mbienv fang mbienv kapv. Wuov naaic se butv-zoih mienh ninh maaiz duqv nyaanh lingh nyaanh limc. Jiem waanh la'kaux buo jiem hnangv naaiv naaic ninh maaiz duqv bun ninh auv camv haic nyei. Ninh auv daaih yiem naaic mbienv nor luv, ninh daaih nor deix baeng norm ndaauv muangx. Ninh auv se daaih yiem naaic mbienv mbienv zorqv zaangh nzengc, zaangh zunh ndau wuov mbuoqc nzengc mingh. Ninh auv aeqv, hnamv daaih mv nzunc siangx aeqv, ninh nqox ndortv ndoqv mingh, mv haih benx mienh aqv. Ninh se hnamv jienv ninh oix mbetc jienv m'buoqv ninh nyei m'buoqv nyaanh lingh nyaanh limc. Haaix nyungc ga'naaiv ziqc zinh naaic ninh hnamv oix dorh jienv biaux nzuonx ninh nyei nguaih jaa wuov yiem aqv nor. Muangx gau lungh njang aqv. Haiz ninh auv se yaac nzaaux m'buoqv ga'naaiv zaangh buangv mbuoqc nzengc aqv. Haiz ninh auv fiev duqv kuaaiv zeiv daaih, heuc ninh auv nyei nouh gauv naaic njongh baeng zaqc mingh wuov jiex nor laangz wuov, buangh wuov dauh houh saeng dorn, dorngc kuaaiv zeiv naaic bun wuov dauh houh saeng dorn. O, dauh houh saeng dorn naaic se ih zanc naaic ninh daaih zingx zoux jienv hungh baeng, zuqc daaih butv zoih haic nyei, ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn. M'dauh baeng, m'dauh houh saeng dorn naaic, ndaangc wuov ninh daaih ciouv m'dauh sieqv lorqc. Ninh daaih oix m'dauh sieqv haic nyei mv baac aeqv, m'dauh sieqv nyei domh mienh yaac mv kangv bun m'dauh sieqv longc. Cingx daaih bun m'dauh sieqv longc ih zanc ninh nyei nqox naaiv longc jienv m'dauh la'benv ong naaiv. Muangx jienv ninh auv bun kuaaiv zeiv ninh nyei nouh gauv naaic sieqv naaic dorh mingh bun jiex dauh houh saeng dorn naaiv. Ninh se gengh heuc mun gau luv mv baac ninh da'maanc ngaih jienv. Zoux gau naaic se lungh njang yietc dangh mv lauh camv aqv. M'daaih haiz duqv baang mienh daaih naaic camv gau mv fungc aqv. Wuov daaih taux naaic daaih lorz zaeqv siou zaeqv, heuc la'buo se gaanv ziqc, heuc m'dauh la'benv ong gaanv jauv zaeqv la'buo. La'benv ong naaic dorngx la'buo nyei lingh zeiv, ndau zeiv haaix nyungc naaic dorh mingh ndiev div zaeqv ni, div zorqv zinh zorqv nyaanh aqv. Ih zanc naaic la'buo bun naaic buoqv mienh daaih naaic yietc baang souv gormx wuov ndau gaengh kuv lauh nyei, yiem jienv naaic daaih mbiouh mbiouh nyei nauc, nqong nqong nyei yiem naaic nauc lorz zaeqv. O, mv baac aeqv, m'baang mienh naaic se daaih dongh dauh la'benv ong ganh bun zinh bun nyaanh cingv mienh daaih naaic zoux nduov ninh nyei auv hnangv lorqc. M'dauh la'benv ong naaic ninh daaih baac i zoux cuotv mingh ndau, gueic gueic baaix baaix nyei yiem naaic gaengh kuv lauh tov deix mienh. Tov deix mienh naaiv baeng huaih nyiec ndaauv deix, ninh daaih maaih maanc lorz maaih maanc jauv nor. M'buoqv mienh naaiv daaih zoux mborqv ninh la'haaix, zoux ndiqv ninh la'haaix, mv duqv baeng mv duqv ndaauv, gaanv sic lorz bun ninh mbuo hnangv nor. Daaih zoux ndongc haaix nyei beqv dangh. Wuov dauh la'benv ong naaic, ninh daaih zoux gengh se hnangv yietc dauh ndau wuov doh naanc mienh ndortv ndoqv mingh ni, mv maaih haaix nyungc nyei. Gueic gueic baaix baaix nyei naaic tov. Mv baac ninh yaac bingx jienv bungx m'zing mingh mangc gaax ninh nyei auv, hiuv duqv hnamv ninh mv hiuv duqv hnamv, cuotv daaih tengx ninh tov nyei fai mv cuotv nor. Ciau ciau hien bungx naaic m'zing mingh wuov jiex biauv mingh mangc ninh auv. Wuov daaih buatc ninh auv bingx jienv souv jienv wuov jiex gaengh hlen naaic. Ninh auv yaac m'daaih mv cuotv lorqc, m'daaih ziangh zuqc hei hengv ndeng i norm m'zing cuotv daaih naaic mangc ninh nyei nqox. Ninh auv m'daaih yiem naaic gu'nyuoz daaih, zuqc yaac mv nzauh yietc deix nyei. M'daaih hnamv jienv wuov zuqc yaac mv daaih cuotv daaih tengx ninh nqox gorngv joux. Mangc gaax tov mienh hnangv nor fai se yaac mv gorngv yietc joux. Bing jienv jiex naaic mangc Cien ninh nqox hnangv. Cien mangc gau ninh nqox aeqv, ninh daaih mangc mv faaux yietc deix ninh nqox nzunc naaiv. Ninh daaih mangc mv diev zinh ninh nqox yietc deix nyei, zuqc lueic mv mangc lueic mv ciepv aqv. Zoux gau ninh yaac, ninh auv naaic daaih yaac daaih lorz duqv maaz daaih, lorz duqv i dauh maaz daaih ndoh jienv maengx wuov bung saah ga'hlen naaic. Ninh auv daaih ciaux ciaux mbuox ninh nyei nouh gauv naaic, nouh gauv sieqv naaic tengx jienv ninh auv daaih bienh jienv ninh deix ziex mbuoqc zorng jaax, nyanc lingc nyanc limc, jiem wuonh la'kaux, lui-houx haaix nyungc naaic daaih zorqv zaang jienv naaic mbuoqc. Jauv jienv ninh nyei nouh gauv sieqv naaic daaih bienh faaux huaav mingh zorqv jaa jienv maaz dorc, bun naaic maaz tor jienv nzuonx huaav ninh nyei nguaaic jaa wuov nzengc aqv. Ninh auv naaic nyei yaac daaih mv mingh maaih nduov wuov buoqv zorng jaax naaic se bun ninh nyei nouh gauv bingx jienv tor nzuonx hnangv. Dauh la'benv dorn naaic ninh hiuv nyei lorqc, mv baac ninh daaih baac ih zoux mv hiuv nor, bingx jienv mangc mv baac ninh zoux mv hiuv. Zuqc aav dangh ninh auv guinh sin nzuonx ndau domh biauv wuov hitv aeqv, dauh la'benv dorn naaic ninh yaac daaih aengx baac ih gueic gueic baaix baaix nyei, nyiemv nyiemv lorh lorh nyei ndau gaengh kuh lauh naaic zoux. Zoux gau lorz zaeqv m'buoqv mienh naaic nzuonx nzengc mingh. Dauh la'benv dorn naaic zuov ninh nyei auv jiex naaic ga'hlen. Ninh daaih zoux caaiv zaux mbatc piatv ndorpc naaic mingh. O, zoux waaiv zoux ninh nyei zaux cor nyei mun nyei. Naaiv gengh se haiz nzauh gau mv bei. Ninh nyei zaux mun yaac zuqc haiz mv haih cau zaux aqv naaiv. Nzauh haic mv haih fungc zoux, hnangv haaix nor zoux nor gorngv. Ninh auv daaih gorngv se, Nyungc se meih gunv mangc hitv maah, meih zueiz jienv naaic hitv dangh kuonx nor mangc gaax hnangv haaix nor. Ninh gorngv mbuox ninh auv aeqv, heuc ninh auv nyungc se norm ziangh hoc naaiv ninh yaac maaih baengc zingh nyei loh. Baengc zingh faaux sin yaac zoux mv duqv gong, lorz mv duqv zinh nyaanh aqv. Ih zanc naaiv biauv zong yaac mv maaih haaix nyungc, jaa-dingh yaac mv maaih aqv, hnangv nor deix zoux. Naaiv hitv naaiv se taux ziangh hoc mienh daaih lorz zaeqv aqv, yaac mv maaih haaix nyungc bun mienh. Naaiv mv duqv aqv, naaiv dauh oix zuqc maaic nzengc m'buoqv lingh ndeic ndau-touv naaic, biauv haaix naaiv naaic se maaic nzengc nor daaih jang gaux jauv ninh nyei zaeqv hnangv. Mv baac aengx maaic liemh zeih zeiv yaac mv maaih haaix dauh longc. Naaiv hitv ninh dorh lingh zeiv ndau-zeiv naaic mingh div jienv bun mienh naaic. Deix mienh naaic daaih zuqc daaih siou ninh nyei biauv loh, daaih siou ninh nyei lingh ndeic ndau-touv loh. Mv nzunc siangx naaiv ninh mv maaih biauv yiem aqv, mbuox ninh nyei auv hnangv naaic. Aav, naaiv hitv naaiv se ninh yaac maaih baengc zingh daaih zoux mv duqv gong. M'daaih zuqc mangc ninh auv daaih leiz hnangv. Mangc ninh auv heuc ndaauv, zoux gong la'haaix lorz zinh lorz nyaanh daaih maaiz nyanc maaiz hopv, zuqc mangc ninh auv heuc ndaauv goux longx ninh hnangv nor. Ih zanc naaiv mv maaih biauv yiem aqv loh. Mbuox ninh auv jauv jienv ninh aeqv, se oix zuqc bienh jienv lui-houx, maaih haaix nyungc caeng la'haaix, zouv duqv benx la'haaix nyanc nyei m'buoqv naaic dorh duqv nor se daaih bienh jienv mingh yiem wuov jiex la'buo nyei maaih norm liangx-liuh nor, bienh jienv mingh yiem naaic aqv nor. Norm ziangh hoc naaiv se nouh gauh yaac daaih bun nzuonx ninh mbuo nyei biauv nzengc aqv. Mv maaih zinh nyaanh bun nouh gauh, nouh gauh se yaac mv jauv la'buo yiem naaic aqv. Daaih mv tengx ninh mbuo aqv. Se la'buo ganh i hmuangv naaic daaih bienh jienv mingh maah. Wuov i hmuangv bienh jienv mingh taux huaanh nor liuh naaic yiem jienv gengh se nor liangx-liuh naaic daaih huv huv wuov mbaeqc jienv deix daatv hnangv. Gu'nguaaic yaac gomv deix nqaang nor, mv baac aeqv, nauz ngaatc huv nzengc tong nzengc aqv. Duih mbiungc zouv yaac aengx haih njiec mbiungc nyei. Daaih yiem naaic loh. La'buo i hmuangv ganh yiem jienv naaic. Ninh auv gengh se gorngv yiem naaic haaix lorqc mv baac mienh yiem haaix heuc m'daaih mv yiem nyei. Ninh auv naaic daaih waac gorngv se longx nyei mv baac ninh yaac mv goux longx ninh nqox. Mingh taux nor liuh naaic mingh yiem jienv, ninh nqox daaih bueix njiec coux nyei loh, daaih mv jiex duqv sin aqv norm ziangh hoc naaic. Nyanc hnaangx yaac nyanc mv duqv. Ninh auv zouv duqv deix baav zuoqv daaih bun ninh nyanc. M'daaih hiuv duqv zouv zuoqc, zouv duqv deix naaic zuoqc zaamv, longc hueix baeqc zouv hnaangx, zouv mau daaih hnangv, benx zuoqv daaih hnangv. Ndaamv daaih taapv jienv ninh nqox nyei coux, ninh nqox oix nyanc yaac nyanc. Mv nyanc naaiv ninh daaih mv lanv liv, ninh daaih lorz jauv mingh aqv. Yiem naaic daaih, ninh auv naaic daaih dungx ndaangc wuov, ninh dorh bun ninh nyei nouh gauv dorh sou mingh bun huaav wuov dauh houh saeng dorn wuov. M'dauh houh saeng dorn naaic doqc liuz kuaaiv zeiv sou naaic, cingx daaih hiuv duqv hnangv naaic ov. Ninh auv daaih gorngv mbuox dauh houh saeng dorn nzengc aqv. Ninh nqox aeqv, zoux gau, se eix m'daaih ndortv ndoqv nyei, mv benx mienh aqv. Mv nzunc siangx naaiv dauh oix benx ndau wuov nyei njang-guonx mienh mv bei aqv. Ninh zuqc yaac mv haih yiem duqv naaic lauh lorqc. Ninh haiz nzauh nyei, heuc wuov dauh daaih buangh ninh lo haaix. Ninh oix mingh gan wuov dauh yiem zoux wuov dauh nyei auv nor. Wuov dauh saeng dorn naaic doqc liuz kuaaiv zeiv naaic, ninh gengh se yaac m'daaih ziangh ziangx. Yietc gau sieqv-dorn wuov ninh yaac hnamv dauh auv haic nyei. Ninh yaac m'daaih liemh zeih daaih lorz ken maaz daaih gih jienv baeng zaqc, daaih lorz m'dauh auv buangh m'dauh auv loh. La'buo henx ziangx yiem ndau liuh hlen naaic, ga'laaic ninh nqox m'daaih se butv baengc daaih jiex mv duqv sin, mv haih mangc mv buatc ninh mbuo nor. Ninh mbuo daaih bingx jienv ndau liuh hlen naaic mv maengx bung leih go aax nyei lorqc. Ndau jauv-hlen naaic nziaauc. Ov, ninh nqox daaih bingx cien jienv mangc zuov naaic auv yietc cuotv naaiv. Ninh daaih ciau ciau gan jienv naaic nqa'haav cuotv, gan jienv mingh cien jienv mangc. Naaic auv jauv m'dauh houh saeng dorn naaic saauc buangh jaax. M'daaih gengh se yaac zoux duqv nor hnamv jaax. M'daaih qam jienv jaax daaih, Uv, meih homv yie homv meih, zoux duqv nor hnamv aqv. Dauh dorn naaiv ninh mangc aeqv, ninh se gengh haiz hnyouv mun jiex maah, hnangv nzuqc nzopv bieqc ninh nyei mbatc nziu nor. Mv baac ninh daaih da'maanc ngaih jienv hnangv uv. Zoux gau aeqv, ninh auv yaac yiem naaic daaih muonz-muonz nor deix mingh buangh dauh houh saeng dorn. Zoux gau naaic ninh auv zouv zuoqv daaih an jienv naaic coux bun ninh nyanc. Ninh yaac daaih baac i zoux, zoux mv jangx fingv, zoux hnangv butv ndin lo haaix zoux nor. Longc ninh nyei buoz daaih huon waan huon waan naaic zuoqv, zuoqv daaih kungx mingh guoqv naaic coux buangv nzengc mingh. Guoqv ninh nyei lui, guoqv ninh nyei houx, waav waac wuov pietv pietv ndau coux lo haaix zoux. Ga'laaic se ninh auv yaac daaih tengx ninh sortv. Ninh auv mv daaih tengx ninh sortv uv. Ninh auv daaih taux meih zorqv nqoi wuov nor yienh hnangv. Zorqv duqv kuaaiv naaic lui-houx huv daaih an jienv naaic, zoi jienv naaic coux bun ninh nqox ganh sortv. Ninh auv daaih mv leiz yietc deix nyei. Zoux gau aeqv, ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei auv. Ninh gorngv ndongc haaix nyei longx. Ninh gorngv, Mienh sieqv mienh aac, yie naaiv baengc daaih yietc hnoi hieh deix, yietc hnoi jaa deix, yietc hnoi hieh deix hnangv. Mv haih longx, naaiv haiz nzauh haic nyei nor. Ninh auv gorngv, Mv nzauh heix lorqc, mangc zorc haih longx nyei nor. Naaic lungh hnoi lungh muonz mv baac ninh auv baeqc ix gorngv se mingh wuov ndiev, ndie-zaangc wuov, eix-saeng wuov mingh zorqv ndie bun ninh nqox hopv. Gengh mingh zorqv ndie nyei lorqc, mv baac aeqv, lungh hnoi mingh zorqv ndie naaic ninh daaih mingh buangh wuov dauh dorn ndaangc liuz, nqa'haav ninh cingx daaih mingh zorqv jienv ndie nzuonx hnangv. O, daaih nzuonx daaih zouv ndie la'haiz daaih huon zouv daaih ba'gan ba'gaaix nyei an jienv naaic bun ninh nqox. Ninh nqox oix hopv yaac hopv, mv hopv ninh yaac m'daaih nor deix hnangv. Ninh nqox daaih cienh jienv mangc gau mangc gaux loh. Ninh daaih hnamv daaih dauh auv naaic mv haih benx yietc dangh aqv. Mv baac ninh zungv oix seix taux setv mueiz, seix taux ninh nyei hnyouv nqaai mingh. Maaih hnoi ninh se aengx gorngv mbuox ninh auv, ninh auv zouv ndie dorh taux naaic tapv jienv naaic yaac guinh sin mingh aqv nor. Ninh gorngv heuc ninh auv aeqv, zuov dangh ninh oix gorngv joux waac mbuox ninh auv nor. Ninh auv ziouc gorngv nyungc se, maaih haaix nyungc oix gorngv se gorngv siepv aqv nor. Ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, ih zanc wuov jiex naaic la'buo yiem jienv la'buo nyei loz-biauv wuov. Ih zanc naaic se mienh siou nyei lorqc, mienh yiem nyei, mv baac aeqv, ndau gu'nyuoz hun naaic maaih diuh domh ndiangx hlo nyei. M'zungh ndiangx-gorn naaic se yietc gau wuov, ninh biomv ongx nyaanh yiem naaic. Ninh zorng mbungh jeiv gamh nziex deix zoux nyanc zoux hopv zoux saeng-eix mv benx, haih ndortv ndoqv nor nyuoz, mingh gueix ongx nyaanh daaih se yaac m'daaih tengx duqv deix baav nor. Ninh gorngv mbuox ninh auv naaic, yiem m'zungh ndiangx-gorn naaic maaih ongx nyaanh. Ninh heuc ninh nyei auv mingh cienh jienv naaic wuov deix mienh yiem ndau wuov hitv wuov, bingx jienv mingh witv ongx nyaanh cuotv daaih. Mangc gaax, maaiz deix ndie bun ninh hopv, bun ndau wuov nyei eix-saeng bun naaic ndie-sai mienh daaih mangc ninh nyei baengc longx deix zorc taux duqv ninh longx fai se mv zeiz nyungc ninh muangx daaih mv haih ziangh mv jiex aqv nor. Ninh auv haiz ninh nqox gorngv se maaih ongx nyaanh yiem naaic ndiangx-gorn. Ninh daaih m'zing njang jiex luv. Haiz gorngv taux nyaanh naaiv ninh hnyouv daaih se haiz gengh kuh yiem, gengh haiz oix nzengc nyei. Ninh auv gorngv mbuox ninh nyei nqox heuc ninh nqox mv dungx nzauh heix. Deix ninh mingh zorqv nyaanh daaih ninh daaih maaiz haaix nyungc ndie henv nyei bun ninh nyei nqox hopv, ninh nyei nqox nyei baengc se m'daaih longx aqv nor. Gorngv liuz hnangv naaic mv baac ninh hiuv duqv ninh auv se m'daaih mv haih mingh witv nyaanh daaih zorc ninh nyei lorqc. Ninh auv daaih ziangh zuqc yietc zaqc mingh lorz buatc m'dauh houh saeng dorn wuov. Mbuox liuz m'dauh houh saeng dorn, ninh gorngv mbuox m'dauh houh saeng dorn naaic, ninh ganh mienh sieqv mienh hnangv, ninh mv haih mingh witv duqv naaic nyaanh. Hitv deix naaic biauv-ziouv buatc naaiv biauv-ziouv yaac mv bun ninh nor. Ninh mbuox m'dauh houh saeng dorn naaic, ninh nyei jaax-zeih naaic, aengx zoux jienv hungh baeng nyei naaic biauv-ziouv gamh nziex nyei ni. Heuc m'dauh jaax-zeih naaic se gan jienv ninh mingh. Ninh dorh jienv mingh taux lorz buatc nor ndiangx-gorn naaiv, dorh ziex dauh mienh nor gan jienv mingh witv. Witv duqv ongx nyaanh cuotv daaih wuov nzunc siangx aeqv, ninh laengz jienv ninh gan jienv ninh nyei jaax-zeih nqox naaic mingh yiem aqv. Ninh daaih mv daux daaih mangc ninh nyei nqox loh, leiz cuotv hnangv nor. Ov, ninh auv jauv jienv ninh auv nyei jaax-zeih naaic daaih mingh maah. Mingh huaav naaic mingh lorz nor ndiangx-gorn witv nyaanh. M'dauh la'benv dorn naaiv ninh hiuv duqv ninh auv nyei hnyouv hnangv naaic. Ninh auv saaux mingh piatv hnangv ninh daaih yietc siangx cuotv daaih. Baeng zaqc nzuonx huaav naaic nyei loz-biauv naaic mingh zorqv siang-lui-houx zuqv jienv ndongc haaix nyei longx wuov daaih hnangv ndaangc wuov nor daaih. Lui-houx yietc nor siang, lui-houx yietc nor longx. Daaih benx yietc dauh naaic kuv mienh, daaih hnangv ndaangc wuov yietc dauh la'benv nor daaih ndongc haaix nyei longx cuotv. Cuotv daaih naaic cienh jienv maah. Ninh mingh mbuox ndau laangz ziouv la'haiz, dorh jienv hungh baeng la'haiz gan jienv ninh daaih camv nyei daaih naaic cienh jienv mangc. Mangc buatc ninh auv jauv jienv ninh auv nyei jaax-zeih daaih yiem naaic, yiem nor ndiangx-gorn naaic witv nor loh. Nyorqc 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 nyei naaic witv gueix gau se gengh ndo gau aqv. Witv gau cuotv nor ongx daaih. Ninh auv daaih hnamv gau mingh qam jienv nor ongx. Kuaai ongx nzuih daaih orv, yaac mv buatc maaih nyaanh haaix ndau nyei lorqc. Daaih duqv ziex nor la'bieiv dorn zaangh jienv naaic. Liuz maaih yietc daapc zeiv zaangh jienv naaic gu'nyuoz. M'norm ziangh hoc naaiv dauh la'benv dorn cingx daaih dorh jienv dauh laangh ziouv jauv jienv hungh baeng cuotv naaic daaih, souv jienv naaic camv nyei guinh gormx naaic nzengc mingh mangc ninh auv jauv daaih jiex zueih aqv. Ninh auv cingx daaih buatc ninh nqox, Ov, naaic meih fungc daaih taux daaih yiem naaic nor. Ninh nqox gorngv, Aav, ih zanc naaiv se hiuv duqv meih nyei hnyouv maah. Yie naaiv se mv zeiz gorngv gengh butv baengc hnangv haaix nor ndortv ndoqv lorqc. Yie seix gaax meih nyei hnyouv hnangv. Naaic se meih yiem naaic ongx zorqv daaih deix zeiv naaic, yietc kaaix lingh zeiv, biauv nyei zeiv, ndau-touv nyei zeiv. Yie hnamv jienv se seix liuz meih nyei hnyouv, meih hnamv yie nyei nyei, m'buoqv zeiv naaic yie bun meih siou aqv loh. M'buoqv zeiv naaic yie suiv jiex meih nyei mbuox nzengc mingh, bun meih zoux ziouv, nanv jienv jaa-dingh, goux jienv jaa-dingh nor. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc naaiv zaaih mi'aqv. Naaiv meih hnamv ongx nyaanh hnangv, meih yaac m'daaih mv hnamv yie aqv. Yie ga'laaic se seix liuz meih nyei hnyouv, jopc kouv ga'naanh mv baac meih mv guangc yie. Meih qam jienv yie nyiemv, meih goux yie ndongc haaix nyei longx, ngorc ngorc lorqv lorqv mv baac aengx mv guangc jaax nor. Taux ih zanc norm ziangh hoc aengx mv zeiz lorqc. Yie hiuv duqv meih nyei hnyouv mi'aqv. Meih se hnamv zinh hnamv nyaanh hnangv, meih yaac mv hnamv yie. Ninh gorngv hnangv naaic mbuox m'dauh auv. O, wuov dauh auv nyei jaax-zeih aqv, gengh se gueic njiec ndau mingh, gueic gueic baaix baaix nyei tov maah. Tov dauh la'benv dorn naaiv mv dungx zorqv ninh daaih wuotc zuiz. Naaic ninh mv hiuv naaiv lorqc, naaic se ninh muangx dauh la'benv dorn nyei auv naaic nduov ninh hnangv nor. Wuov la'benv dorn nyei auv naaic daaih nanv jienv dauh ninh nyei jaax-zeih nyei buoz mv baac ninh nyei jaax-zeih naaic daaih cutv buoz ndutv mingh. Dauh la'benv dorn gorngv, Ni, naaic meih hiuv duqv loqv, naaic mienh sieqv mienh nyei hnyouv se meih hiuv loqv. Meih yiem nitv ninh nor, meih maaih zinh maaih nyaanh, meih butv zoih nor, ninh oix meih, ninh hnamv meih nyei. Hitv deix meih mv maaih zinh mv maaih nyaanh, meih jopc kouv wuov nzunc naaiv, ninh guangc meih aqv loh. Meih mangc yie, meih daaih hiuv aqv. Yie se maaih zinh maaih nyaanh maiv hitv ninh hnamv yie, ninh goux yie. Yie jopc kouv ga'naanh naaiv, ninh zoux doqc zoux cunv, guangc guangc yie hnangv naaiv hnangv wuov hnangv, ninh mv leiz lorqc. Naaiv meih mv longc ninh, meih longc ninh nor, lauh deix hoz daaih, meih daaih nduov wuov maaih jopc kouv ga'naanh fai se meih maaih baengc zingh nor, wuov nzunc siangx wuov ninh daaih hnangv, ninh daaih guangc meih hnangv guangc yie nor loqv nor. Ninh gorngv mbuox m'dauh auv nyei jaax-zeih nqox naaic. Dauh auv nyei jaax-zeih nqox naaic daaih se muangx haiz ninh ganh zuqc youc dorngc leiz nyei loh, muangx zuqc dauh auv nyei hnyouv yaac mv benx. Ninh cingx daaih mangc ziangx huaav jauv daaih baeng zaqc lorz jauv biaux loh. Ninh daaih biaux daaih zungv guinh nzuonx nqa'haav mangc aqv. Ninh gamh nziex yiem naaic lauh nor, hitv dangh naaic dauh laangh ziouv bun hungh baeng zorqv ninh ni. Ninh daaih baeng zaqc biaux zungv longc maengc nyei biaux aqv. Norm ziangh hoc naaic se ndau laangh ziouv aeqv, yaac gorngv waac cuotv daaih ninh gorngv se, m'dauh auv naaic se mv longc leih zingh, hmuangv doic longc jienv jaax, ninh yaac mv hnamv ninh nyei nqox, yaac nduov nzengc ninh nqox nyei ndo wuov zinh nyaanh. Ninh nqox bun deix zinh nyaanh wuov, bun deix nyaanh lingh nyaanh liqc wuov, ninh yaac hnyouv hlo ganh dorh jienv bingx biaux nzengc aqv. Liuz aeqv, ih zanc naaic ninh nqox gorngv se biomv ongx nyaanh ndau naaic, ninh zungv aengx hnamv mingh witv daaih ninh ganh dorh jienv biaux. Naaic hnyouv mv benx naaic, mv nyungc oix zuqc bun hungh baeng zorqv mingh wuotc zuiz hnangv nor. Ninh nqox cingx daaih sung buoz baav. O, naaic se mv laanh lih aqv. Heuc laanh ziouv naaic mv faanh zorqv ninh auv aqv. Sueih binc ninh auv, ninh auv ganh zoux duqv cuotv diuc leiz, ninh auv ganh ngaih. Ninh ganh yiem maaih maanc hnamv, maaih maanc puix daaih longc. daux gaux longc aqv, zungv mv zuqc zorqv lorqc. Hnangv naaic gorngv aeqv, ninh auv daaih ziangh zuqc gueic njiec naaic mingh, nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei mv maaih gorngv waac yaac gorngv mv mbui aqv. Daaih haiz ninh dorngc jiex ngunx nyei ni. Mv nzunc siangx aeqv, ninh nqox daaih gorngv zaqc mbuox ninh nyei auv, Yiem naaiv mingh se meih mv zeiz yie mbuo nyei mienh aqv loh. Mv norm biauv naaiv daaih hnangv ndaangc wuov nor kuh yiem njien-youh hnangv. M'daaih maaih orn-lorqc faaux mingh hnangv. Nouh gauh yaac m'daaih mbuoqc wuov camv lorqc. Se baav aengx nouh gauh gauh camv wuov faaux mingh. Mv baac aeqv, ndongc haaix nyei nquenh-youh mv guoqv se yiem naaiv mingh aeqv, norm biauv naaiv mv maaih meih yiem aqv loh. Meih mv yiem naaiv nyei loh nor. Daaih mbuox ninh auv se oix yiem haaix ndau yiem, oix mingh haaix ndau mingh aqv. Ninh auv nyiemv maaih nzauh maaih weic aeqv, mv nzunc siangx naaiv se ninh auv ganh aeqv, m'daaih mv haih maaih haaix nyungc nyei. Ninh nqox daaih gorngv zaqc mbuox ninh auv, ninh auv nyei hnyouv naaic se haiz ndo haic, ninh oix seix ninh auv nyei hnyouv. Ndaangc wuov ninh bun buov nyaanh lingh nyaanh limc, jiem waanh la'kaux ninh nyei auv naaic se daaih zien nyaanh nyei lorqc. Mv baac aeqv, zuov ninh oix seix ninh nyei auv hitv naaic, ninh mingh tiuv naaic jaa nyaanh lingh jaa nyaanh limc, jaa jiem waanh la'kaux daaih tiuv nzengc nyei loh. Ninh zorqv zien nyaanh lingh nyaanh limc jiem waanh la'kaux naaic cuotv nzengc mingh. Ninh zorqv deix jaa ga'naaiv naaic daaih tiuv yietc zaangh jienv deix faang, zaangh jienv deix kapv naaic nduov ninh nyei auv. Ninh auv daaih laaic zien hnangv lorqc, bun ninh nyei nouh gauh sieqv naaic tor nzuonx huaav ninh nyei nguaaz jaa wuov nzengc aqv. Mv baac aeqv, m'buoqv naaic deix kaaix ninh nqox an ndo wuov jaa ga'naaiv tiuv yietc nzengc aqv nduov ninh auv hnangv. Aeqv, ninh auv hiuv duqv hnangv naaic, gengh se yiem naaiv mingh ninh auv daaih mv maaih haaix nyungc aqv. Kungx-buoz i zaux mingh hnangv. Ninh dorngc nyei ni, ninh nqox mv tov nor naaic hungh baeng yaac kov loqv zorqv mingh wuonx aqv. Ninh nqox gan tov duqv cuotv daaih yaac maaih diuh maengc ziangh jienv daaih duqv nyei loh. Jomc kouv ga'naanh daaih zuqc ngaih aqv. Ninh nqox cingx daaih gorngv se buatc mienh buatc hmien mv buatc hnyouv. O, gengh se mv hiuv duqv. Ninh hnamv jienv se seix liuz ninh auv nyei hnyouv aeqv, ninh auv hnamv ninh nor, ninh duqv yietc dauh kuv auv longc. Wuov nzunc siangx aeqv, daaih yietc liuz yietc seix naaic zoux duqv zinh nyaanh camv zoqc daaih ninh auv nyei hnangv, bun ninh auv siou hnangv nor. Mv baac aeqv, setv mueiz seix liuz ninh auv nyei hnyouv aeqv mv zeiz oc. Ninh auv naaic se hnamv zinh nyaanh hnangv, yaac mv hnamv ninh. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx gouv. Mbuo hnamv gaax, mv deix i hmuangv mienh naaiv nyei leiz se nzauh fai se mv nzauh, fai se korv-lienh ninh mbuo nyei fai se mbuo zatv deix mbu'ndoqv nor, comment deix nor an jienv naaiv ga'ndiev oc. Mbuo mienh muoz lomh nzoih aengx zipv jienv muangx. Daaih nyic diuh naaiv gorngv taux maaih dauh ong benx butv ndin daaih seix mienh nyei hnyouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz, yiem nitv jienv naaic suangx hlen, yiem nitv jienv naaic lomh juoqv. Maaih dauh ong benx butv ndin daaih. M'daaih huon gorngv naaiv gorngv wuov nyei, gorngv tin gorngv deic nyei. O, zuqc liuz houx daaih, m'daaih huv huv feqv feqv wuov hnangv. Lungh hnoi naaic ninh yiem wuov ndau ninh daaih huon yiem, yiem duqv ndongc haaix nyei laih hopv. Wuov ndau ndau yaac aengx laih hopv ninh zungv daaih huon zueiz hnangv. Naaic mv baac aeqv, lungh hnoi lungh muonz naaic ninh mv huon mingh tov nyanc oc. Ninh yiem norm mbaengx-ngaamh, yiem ndau suangx hlen naaic, lungh muonz ninh bueix naaic, ninh yaac daaih ndau nzaaux zaangh daaih buov naaic, mbaengx-ngaamh naaic daaih buov jienv douz naaic nzaaux. Lungh hnoi naaiv mienh ndau norm laangz naaic haaix dauh yaac m'daaih hiuv duqv wuov dauh ong naaiv butv ndin daaih gorngv waac yaac se da'huon gorngv hnangv. O, ninh jiex jauv aqv. Domh mienh buatc naaic, m'daaih domh mienh yaac m'daaih haaix dauh buatc haaix dauh simv. Gu'nguaaz buatc nor yaac m'daaih yuoqc jienv doic biaux aqv. Gamh nziex mv yiem nitv mv dauh ong naaiv. Yiem naaic lauh haic aqv lorqc, mv baac aeqv, mv haiz gorngv se ninh mingh gan mienh tov jiex nyanc. O, zoux gau maaih hnoi naaic dauh ong yaac buix norm mbuoqc nor, mbiaauc diuh biaav nor, yangh jienv jauv, maaih maanc maaih maanc gan jienv jauv mingh hnangv. Ndoqv yietc bitc mingh yietc bitc ndoqv jienv jauv gan jienv naaic jauv mingh. Daaih taux ndau laangh hlen naaic, nyei ninh buatc ndau naaic maaih ziouv mienh butv zoih nyei, biauv zoux daaih longx nyei. M'dauh ong naaic mingh taux faatv nyei heuc koi gaengh nor. Biauv-ziouv aeqv, yaac koi gaengh cuotv daaih. M'daaih biauv-ziouv se mienh jangc mienh hnangv. Mangc buatc m'dauh ong aeqv, ninh gorngv, O, naaic se laaic haaix dauh? Daaih meih dauh ong buoz-ndin hnangv maah nor. M'dauh ong gorngv, O, mangc gaax meih maaih hnaangx nyanc nyei, yie gan meih tov yienh hnaangx nyanc naaiv. Yie haiz hnyouv sie haic. Meih bun douz hnaangx yie nyanc liuz nor, njang hnoi yie bun haaix nyungc meih camv nyei maah, mbiev jiex ndaangc mingh maah nor. M'daaih biauv-ziouv naaic ninh daaih mv sienx maaih naaic ong buoz-ndin gorngv haaix naaiv waac hnangv nor daaih tov hnaangx nyanc mv baac aeqv, njang hnoi aengx jauv camv jiex ndaangc mingh laeh. Naaic ga'naaiv buoz-ndin gorngv ga'naaiv buoz-ndin nyei waac, Yie mv maaih haaix nyungc bun meih nyanc oc. Mingh haaix ndau mingh go deix nor. Wuov gorngv baac aeqv, ninh daaih waan gaengh nqaapv jamx dangh. M'dauh ong daaih souv jienv naaic ga'nyiec gaengh ndaangc naaic, horc horc haih yiem naaic hnangv. O, mv duqv, m'dauh ong aengx mbiaauc jienv ninh nyei biaav aengx gan jienv jauv mingh loh. M'daaih gengh se buatc cau zaux yaac a'jangc mv nangc maaih qaqv nor. Gan jienv naaic faaux jienv maengx naaiv laangh dauh naaiv, buangh zuqc huov gux, maaih dauh gux gox ganh yiem norm biauv nor. M'dauh ong gorngv, Naaic gaax m'dauh gux naaic, maaih hnaangx nyei bun ninh tov deix hnaangx nyanc, ninh haiz hnyouv sie haic nor. M'dauh gux gorngv se mv maaih hnaangx jorm lorqc, nyanc nor se mv nqemh aeqv, ndau maaih yienh hnaangx naamh nor oix nyanc aeqv zorqv daaih bun nor. Yaac mv maaih haaix naaiv lai nyei, maaih nduqc nduqc yienh hnaangx naamh baeqc naaic hnangv. Dauh ong gorngv m'daaih duqv nyei lorqc, da'faanh duqv hnangv. Hnaangx naamh mv baac yaac m'daaih duqv nyei nor. M'dauh gux cingx daaih hiuv duqv yienh hnaangx naamh daaih bun m'dauh ong yiem naaic nyanc. O, buatc m'dauh ong yiem naaic nyanc se buatc hnyouv sie nyei, zorqv wuom daaih doh jienv m'deix hnaangx naaic nyanc. Nyanc nyanc, yaac nyanc siepv nyei. Nyanc baac m'dauh ong zorqv duqv norm la'bih dorn daaih cunv bun m'dauh gux. M'dauh gux naaic ga'se naaic buatc norm la'bih dorn hnangv. Meih fu bun norm la'bih dorn yie zoux haaix nyungc laeh nor? M'dauh ong gorngv, Aav, gux aah, naaiv la'bih dorn mv baac aeqv, meih bun hnaangx yie nyanc naaiv yie yaac laengz zingh camv haic nyei. Yie mv maaih haaix nyungc bun meih lorqc. Bun norm la'bih dorn meih siou jienv hnangv. Mv baac meih buatc norm la'bih dorn hnangv hoz daaih aeqv, ninh tengx duqv meih camv nyei oc nor. M'dauh gux ninh yaac mv nangc sienx mv baac ninh yaac huon zipv daaih siou jienv. M'dauh ong yaac cuotv ndau gaengh ka'lau mingh mingh aqv loh. Gan jienv jauv njiec, hungx jienv ndiev laangh juoqv mv bung naaiv njiec. Njiec taux ndau m'buoqv laangh hlen naaic gengh se m'buoqv mienh naaic cieqv buatc naaiv daaih ndie lungh ndutc nyei biaux. Maaih deix buatc aav lamh aav lamh taux la'buo nyei biauv aeqv, la'buo yaac daaih simv biaux loh, biaux bieqc huaav biauv mingh, zorqv gaengh guon jienv mbapv ndipc nyei. Njiec mbiaangx ndiev jauv-hlen naaiv buatc m'buoqv gu'nguaaz. M'buoqv gu'nguaaz naaic se m'daaih yuoqc jienv doic biaux aqv. Mv maaih yietc dauh gaamv nitv ninh deix wuov dauh ong. Dauh ong ninh daaih mv laanh lih haaix lorqc, ninh daaih gan jienv ninh nyei jauv mingh hnangv. Gan jienv jauv njiec gau taux mv ndiev laangh juoqv naaiv, buangh zuqc dauh houh saeng dorn yiem naaic piqv zaangh. O, dauh houh saeng dorn ziangh daaih se jiex jaang hlo hnangv, jaang benx houh saeng ziangh daaih yaac hlo hlang henv nyei. Ninh se biauv zong yietc daaih jomc nyei hnangv lorqc. Dauh dorn mv baac zuqv lui-houx daaih huv huv wuov mbiev jienv lui-houx. Yiem nor biauv yaac faix nyei. Dauh ong ninh taux naaic ninh gorngv, Dorn aac, zoux haaix nyungc meih buatc ong taux naaiv meih yaac mv biaux nor? Dauh dorn gorngv, O, longx haic ong aah! Yie naaiv se zuqc doh naanc mienh hnangv. Yie buatc mienh yie yaac m'daaih korv-lienh nyei lorqc. Yie mv biaux ong zoux haaix nyungc oc. Yie buatc ong aeqv, yie zungv m'daaih hnangv ong nor hnangv. Yie naaiv maengc zuqc kouv nyei. Mienh mv korv-lienh yie nor se m'daaih mv laanh lih aqv. Mv baac aeqv, yie buatc mienh maaih kouv maaih kuonx naanh naaiv, yie zungv m'daaih haiz korv-lienh nyei nor. Dauh ong gorngv, O, dorn meih zungv haih hnangv naaic hnamv maiv longx haic nyei. Ong taux naaiv daaih mangc gaax, jiex jauv haiz hnyouv sie haic nyei. Dorn meih maaih haaix nyungc hnaangx fai se benx nyanc, bun deix yie nyanc maah. Njang hnoi hoqc daaih aeqv, yie daaih maanc jauv en-zingh. Yie jauv gauh camv jiex maah dorn aac nor. Dauh dorn gorngv, Mv zuqc jauv haaix naaiv en-zingh lorqc. Hnaangx nor yie yaac mv maaih hnaangx naamx mv baac aeqv, ong hnyouv sie nor zuov dangh, zuov duqv nor zuov dangh yie maanc zouv lai hnaangx bun ong nyanc nor. Dauh ong gorngv, Zuov duqv nyei hnangv, mv benx haaix nyungc oc. Dorn meih gunv maaih maanc zouv. O, gorngv baac mv dauh dorn zorqv ninh nyei bouh buangc jienv ndau gaengh hlen, bieqc wuov biauv mingh se heuc mv dauh ong bieqc naaic mingh zorqv don bun mv dauh ong zueiz jienv, ciev wuom daaih bun mv dauh ong hopv. Ninh mbuox mv dauh ong yiem naaic se maanc hopv wuom maanc zuov ninh. Ninh zouv lai hnaangx aeqv se lauh aax nyei nor. Dauh ong zueiz naaic hopv wuom aqv. Dauh dorn se bieqc huaav saah mingh buov douz zouv lai zouv hnaangx maah. Ninh zorqv hnaangx caeng daaih ngiuv zouv jienv naaic, yaac ndau genv duqv deix lai-maeng daaih zouv. Zouv hnaangx mbueix nqaai ninh yaac zorqv deix lai-maeng daaih dorh deix wuonh, dorh deix zorqv daaih cauv, yietc bieqc zouv lai, yietc bieqc zoux faanh ziuh suiv, zoux nzauh suiv la'haaix daaih an jienv naaic, mbenc bun dauh ong nyanc longx nyei. Se mv maaih orv hnangv lorqc, yaac maaih lai ninh yaac zouv longx nyei bun dauh ong nyanc. Ninh ganh zuqc yaac hnyouv sie nyei, ninh zouv daaih aeqv, zouv zuqc aeqv, baaih jienv dieh naaic heuc mv dauh ong faaux nyanc hnaangx. Ninh daaih jauv jienv mv dauh ong yiem naaic zueiz jienv naaic dieh nyanc hnaangx aqv. I ong-fun aeqv, yaac bieqc nyanc hnaangx, yaac bieqc gorngv waac. Mv dauh ong naaic gaax dorn wuov, Meih nyei diex maac ni, meih nyei muoz-doic mv maaih fai se nor? Dauh dorn naaic ninh gorngv se ninh daaih mv maaih mienh muoz, mv maaih diex maac. Fai faix wuov ninh nyei diex maac daaih ndortv nziouv nyei aqv. Ninh mv zeiz yiem nor laangz hlo daaih cuotv seix daaih lorqc. Ninh nyei deic-bung aeqv, mv bei duqv yiem haaix ndau deic-bung go haic nyei, ninh zungv mv jangx nyei aqv. Ninh nyei diex maac yungz duqv ninh daaih, la'buo ndortv nziouv mingh aeqv, ninh se daaih gan mienh yiem hnangv. Yiem gau naaic ninh se daaih nor deix haiz mingh wuov ndau gan mienh mangc duqv ngongh aeqv, ninh yaac daaih mingh gan mienh mangc ngongh la'haaix. Gan mienh nzaaux deix baav zaangh, zoux deix baav gong-muonc, ninh faix nyei hnangv, zoux mv duqv gong-bou cou. Zoux deix baav gong-bou muonc la'haaix, gan mienh zoux bietv hnaangx nyanc hnangv. Zoux gau ninh daaih nor deix sau jienv gan laangz mingh hnangv lorqc. Yietc norm laangz ninh yiem hnoi i hnoi, yiem muonz i muonz. Siangx baav yaac yietc norm laangz ninh yiem hnoi i baav zungv yaac maaih nyei. Sau jienv mingh gau, cingx daaih daaih taux norm laangz naaic daaih aeqv, taux naaic ninh yaac hlo loh, benx houh saeng dorn aqv. Ninh zungv yaac m'daaih mv hnoi-hnoi mingh gan mienh yiem duqv aqv. Ninh cingx daaih ganh zoux duqv norm biauv-dorn faix nyei daaih yiem jienv naaic. Lungh hnoi ninh yaac gan mienh maaic gong nor, se yaac maaic gong. Mv maaic gong nor, ninh yaac daaih ganh mingh gaeqv zaangh daaih buov, gaeqv zaangh daaih maaic la'haaix duqv da'baav zinh nyaanh daaih longc nor. Ninh yiem jienv naaic se duqv camv hnyangx deix loh, zuqc duqv i biaa juqv siec hnyangx aqv. Ninh gorngv hnangv naaic mbuox wuov dauh ong. Ninh se yiem go nyei mienh daaih hnangv. Daaih taux naaic aeqv, yaac ndau buov ndau-touv naaic yietc kaaix ndau laangz mienh mbuo daaih koi zoux lingh zoux ndeic nzengc aqv. Mv dauh dorn naaiv ninh taux nqa'haav daaih mv maaih ndau-touv zengc bun ninh zoux lingh zoux ndeic aqv lorqc. Yaac mv maaih zinh nyaanh maaiz lingh ndeic zoux. Yiem gau naaic gan mienh zoux gau gong, ninh nyei hnyouv yaac longx nyei, ninh yaac jienh nyei. Ndau laangz naaic maaih huov mienh cingx daaih buatc mv dauh dorn yaac korv-lienh nyei. Ninh mbuo cingx daaih bun duqv nduqc nduqc norm dorngx hepc nyei, gaux zoux weic yietc norm biauv faix nyei hoc hnangv, daaih yiem jienv naaic hnangv. M'dauh ong aeqv, ninh yaac yietc binc yietc hlang, yietc binc muangx m'dauh dorn gorngv. M'donx hlang naaic se m'dauh ong nyanc donx nyei. Ninh daaih mv huaang, ninh daaih maaih maanc nyanc, maaih maanc nyanc biouv nyei naaic mv maaih orv mv baac aeqv, ninh hnyouv sie daaih fai se nor yaac buatc nyanc hnaangx kuv nyei. Nyanc biouv hnaangx ninh cingx daaih naaic gaax m'dauh dorn, Dorn aac, meih tengx mienh naaic wuov, meih oix mienh ziec en zingh meih nyei fai se nor? Dauh dorn naaic ninh gorngv, Mienh ziec en zingh nyei fai mv ziec en zingh naaic, yie gu'nguaaz-fun naaiv yiem daaih tengx mienh nyei oc, ong aac nor. Gorngv baac aeqv, m'dauh ong gorngv se, Ov, laengz zingh m'dauh dorn camv haic, zouv duqv lai hnaangx kuv nyei bun ninh nyanc. Nyanc gau ninh yaac haiz zungx biouv nyei lorqc, ninh oix zuqc mingh aqv nor. Ninh zorqv duqv norm jai-jaux bun m'dauh dorn, heuc m'dauh dorn siou jienv norm jai-jaux naaiv, njang hnoi hoz daaih se haih tengx duqv zuqc m'dauh dorn nyei nor. Gorngv baac m'dauh ong ninh yaac mingh aqv, gan jienv jauv gan jienv naaic laangz juoqv cuotv wuov ndiev nyei. Mv baac duqv aeqv, mingh gau se mingh haaix bung mv hiuv nyei loh. Liuz buo hnoi jiex aeqv se haiz lungh duih mbiungc, mba'ong mbui paengx paengx nyei, borngz nziaaux gengh hlo haic ov. Mba'linh douz njungh nziaamv nyei, m'daaih domh mbiungc doz doz nyei nzoz nzoh nyei daaih aqv. Duih mbiungc gengh se hlo haic nyei. Ndongc haaix duih yaac duih mv haih dingh aqv, duih duqv nor deix noic, duih duqv nor hlo, duih duqv nor yuonh aqv. Win ndau laangz mienh se gamh nziex haic nyei naaiv. Duih mbiungc hlo haic, deix haaix ndau mbaang mbaac nor. Mv baac mv haih fungc hnangv nor deix haaix noic duqv mbiungc dingh. Daaih nor deix duih aqv, lungh ndorm duih taux hmuangx, lungh muonz duih taux lungh njang, duih duqv buo hnoi mbiungc linh jienv ov. Taux naaic buo hnoi wuov muonz naaiv, lungh aav lamh njang daaih haiz ndau mbaang pih pungx pongv nyei, da'hnangv mienh buonv domh congx nor mbui aqv. Wuov jiex haaix ndau daaih faam-bung feix louc daaih haiz mbui gormx nyei aqv. Wuom se cuotv loc daaih gengh se zox zox nyei njiec zuqc muangx gau se zunv daaih muangx mv hiuv nyei ba'laqc mbui daaih aqv. Zoux gau naaic lungh njang daaih aqv, se lungh njang dingc. Norm ziangh hoc naaic se ndau mbaang baac mbiungc yietc dingh jienv mingh, faix jienv mingh aqv. Cuotv naaic ndau gaengh ka'lau daaih mangc aeqv, ndau laangz naaic se ndau mbaang daaih guaatv mienh nyei biauv waaic camv haic uv. M'buoqv mienh nyei lingh naaic yaac zuangx jienv mbiauh, mv gaengh duqv siou. M'daaih zuqc ndau mbaang guaatv, wuom la'haaix cuotv loc daaih guaatv waaic nzengc mingh. Ndau laangz mienh nyei liangx-ndeic sen camv naaic daaih gengh se ndau mbaang guaatv, ndau mbaang opv waaic nzengc aqv. Zengc deix baav hnangv zuqc yaac mv fungc siou aqv. La'buo nyei ngongh maaz saeng-kuv, jai dungz zuqc yaac daaih zuqc ndau mbaang opv, zuqc loqc guatv ndongc haaix nyei camv. M'buoqv mienh nyei maaih huov baav buov zoih naaic, biauv ndongc haaix nyei longx mv baac ndau mbaang opv la'haaix, loqc guatv la'haaix, zinh nyaanh liouh duqv ndongc haaix nyei camv. Maaih deix camv-buonc naaiv wuom torngx nzengc aqv, lorz mv buatc haaix ndau. Zoux gau naaic laangz mienh naaic se ndau mbaang guatv liuz aeqv, la'buo gengh kuonx naanh haic nyei, wuov camv huov se ndaangc wuov butv-zoih mienh mv baac setv mueiz zungv aengx benx mienh jomc mienh nzengc aqv. Maaih wuov dauh gux wuov, dauh gux nyei biauv yaac se daaih yiem longx nyei hnangv, loqc yaac guatv mv zuqc. M'dauh gux naaic, nqa'haav naaiv ninh cingx daaih jangx duqv zuqc mingh zorqv norm la'bieiv mangc gaax nor. O, ninh zorqv mingh an jienv ndau nzomc dauh wuov, nqa'haav ninh mingh zorqv daaih mangc aeqv, m'daaih buatc duqv yietc norm buv ndongc haaix nyei nzueic, njiemv njiemv wuov. M'dauh gux cingx daaih, Ih, naaic se buv aqv, mangc mingh mangc daaih aqv. Ninh dorh mingh wuov ndiev hei mienh maaic jiem, maaiz jiem maaic nyaanh wuov buoqv dorngx wuov mingh naaic. Ninh mbuo mangc aeqv, ninh mbuo gengh oix gau loh. Ndongc haaix nyei heuc m'dauh gux maaic bun ninh mbuo nor. M'dauh gux naaic ninh yaac jomc nyei mienh hnangv. Ninh hnamv zuqc ninh mv maaih zinh nyaanh longc. Ninh cingx daaih zorqv norm buv mingh gan maaic bun ndiev hei nyei janx, duqv zinh nyaanh camv nyei. Nzuonx daaih gaux ninh nyanc yietc seix mienh aqv. Maaih wuov dauh dorn wuov ninh zuqc daaih duqv norm jaux daaih, ninh dorh mingh an jienv ndau mienh baaih ga'hlen naaic. Daaih duqv lauh deix mv jangx zuqc mangc nqa'haav naaiv lauh deix nyei. Ninh cingx daaih mingh koi mangc gaax nor. O, koi norm jaux daaih mangc aeqv, gengh zuqc daaih duqv yietc norm buv njiemv njiemv wuov ndongc haaix nyei nzueic. M'dauh dorn naaiv ninh hnamv daaih se naaic fin-jaa bun buv ninh nyei loh. Ninh hnamv daaih se ndongc haaix mv baac fin-jaa tengx ninh aqv nor. Ninh cingx daaih yaac aengx dorh jienv ninh norm buv mingh wuov ndiev hei mingh maaic. Mingh taux ndiev deix janx buatc aeqv, ninh mbuo zuqc daaih gengh oix gau. Ninh mbuo gorngv duqv horqc jaax nyei, m'dauh dorn yaac cingx daaih maaic bun ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv norm buv naaiv ziqc zinh haic, ninh mbuo yaac daaih bun zinh nyaanh camv nyei. M'dauh dorn maaic duqv norm buv daaih, duqv deix zinh buonv nyaanh buonv daaih naaic, ninh cingx daaih dorh mingh zoux se eix maaiz maaic maah. Mingh maaiz ndie bun mienh, maaic bun mienh lunh lui-houx zuqv. Haaix nyungc ninh yaac m'daaih maaiz maaic nyei lorqc. Ndau deic-bung naaic, ndau laangz zaangc naaic, mienh qiemx zuqc haaix nyungc aeqv, ninh daaih mingh zorqv dorh daaih maaic aqv. Mingh wuov ndiev zorqv nyiex jienv nzuonx jiex laangz daaih maaic, maaic nzengc mingh. Ninh hiuv duqv wuov ndiev nyei mienh qiemx zuqc haaix nyungc, mv jiex laangz mienh nyei naaiv maaih maaic nor, ninh yaac aengx maaiz jienv dorh jienv mingh wuov ndiev maaic. Daaih nor deix zoux zoux gau ninh se zorc duqv zinh nyaanh camv nyei. Ninh cingx daaih gan ndau laangz mienh maaiz duqv ndau-touv lingh ndeic daaih zoux. Zoux gau butv zoih nyei, ninh yaac cingv duqv nouh gauh daaih tengx ninh zoux gong camv nyei. O, ndaangc wuov hitv wuov jomc kouv ga'naanh daaih aqv. Meih gorngv jiex wuov ndau jauv, wuov ndau laangz sieqv naaic buatc naaiv, ninh mbuo zuqc lueic mv ciepv maah. Zoux gau ih zanc naaiv butv zoih daaih, jiex wuov ndau jauv naaic m'daaih mienh gox mienh lunx haaix dauh buatc haaix dauh zuqc yaac oix, haaix dauh zuqc yaac ceng aqv. Yie dauh dorn gengh mv hiuv duqv ndaangc wuov yaac doh naanc dorn hnangv. Ih zanc naaiv haih benx butv zoih ziouv daaih yiem norm laangz. Naaic ninh butv zoih daaih se mv ndau laangz sieqv oix ninh maah. Ndau laangz buoqv sieqv naaic zingx maaih oix nzaeng longc, oix caangh longc ninh hnangv. Zoux gau ninh se haiz taux ziangh hoc gox aqv, ninh zungv yaac m'daaih oix zuqc longc auv aqv. Zinh nyaanh ninh yaac maaih gaux, lingh ndeic haaix nyungc yaac maaih jangv, biauv yaac zoux duqv longx, yaac kuh yiem kuh nyanc kuh hopv aqv. Zungv oix zuqc lorz dauh auv daaih zoux seix zaangc tengx goux jaa-dingh, jauv jienv yungz gu'nguaaz hnangv nor, ninh hnamv hnangv naaic. Ninh cingx daaih Mangc ov, mangc ndau laangz sieqv naaic se camv dauh nyei mv baac ninh mangc haaix dauh horpc hnyouv wuov, ninh cingx daaih mingh lorz daaih zoux ninh nyei auv. Lorz duqv auv daaih yiem jienv, mbenc diuv hopv se zoux duqv ndongc haaix nyei nauc nyitc. Mienh ndau laangz naaic buoqv mienh muoz la'buo yaac daaih hopv diuv daaih hoqc jaax camv nyei. Hopv baac diuv aeqv, ninh yaac daaih yiem jienv, longc jienv auv yiem jienv. Daaih nor deix kuh nyanc kuh hopv kuh yiem nyei lorqc. Setv mueiz yaac yungz duqv gu'nguaaz daaih, benx yietc norm jaa-dingh yiem jienv naaic ndongc haaix nyei longx. Naaic ninh hnyouv longx nyei mienh, lorz auv naaic zorqv lorz auv nyei hnyouv longx, hnyouv ndaauv, hnyouv suonc nyei hnangv. La'buo m'deix i hmuangv naaic yiem jienv ndau laangz naaic se maaih mienh gox mienh lunx mv baac maaih haaix dauh maaih kuonx naanh maaih ndortv naanc nor, dauh dorn naaic la'buo i hmuangv la'buo daaih tengx oc. Zinh nyaanh naaic la'buo yaac mv korv-fiqv. Mienh jiex jauv naaic la'buo daaih heuc bieqc biauv hopv wuom, bieqc biauv mbenc hnaangx la'haiz bun nyanc. La'buo ndongc haaix nyei korv-lienh nyei. Maaih mienh gox mienh lunx jiex jauv tov nyanc naaic la'buo yaac daaih bun nyanc ndongc haaix nyei longx hnangv. Ndau laangz mienh naaic gaax dauh dorn zoux haaix nyungc aeqv, mienh jiex jauv tov nyanc, yaac zieqv mv duqv mienh mv baac ninh yaac bun mienh nyanc hnaangx nyei nor. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv aeqv, O, naaiv mienh daaih tov mbuo nyei ga'naaiv nyanc mv baac aeqv, siangx-baav naaic mv zeiz gorngv mienh haapc dingc daaih tov mbuo nyei ga'naaiv nyanc lorqc. Maaih nyungc baav mienh aeqv, la'buo daaih tov mbuo nyei nyanc mv baac la'buo daaih seix mbuo nyei hnyouv aeqv. Seix gaax mbuo nyei hnyouv longx longx la'haaix. O, mienh naaiv mbuo gorngv nzengc mbuo mangc mv buatc oc. Cingx daaih gorngv gox lunx longx ciouv mbuo zungv daaih oix zuqc tengx nyei. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox ndau laangz mienh. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuox naaiv oc. Aengx maaih ziangh hoc ndaauv deix nyei, mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv muangx jienv daaih faam mv diuh mingh oc. Daaih faam mv diuh naaiv se gorngv taux i dorn-diex zoux ndie-sai njoux mienh nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz yiem lengv nyei hnangv, yiem jienv wuov huaav ndaamv-zorng hnangv. Ndau naaic maaih i dorn-diex, ninh nyei diex naaic se yaac m'daaih jomc kouv ga'naanh nyei hnangv. M'daaih ong naaic ninh se fiou yiem gong zingx haic oc. Ninh ziangh daaih ninh cong-faix wuov, ninh daaih duqv ninh nyei ong gux, duqv ninh nyei diex maac njaaux ndie. Ninh hiuv duqv camv diuc ndie-miev haic nyei. M'daaih ong naaic ninh daaih yietc seix njoux mienh, yietc seix gan mienh zorc baengc mv baac aeqv, ninh yaac mv longc zinh nyaanh lorqc. Ninh longc deix baav zoqc nyei hnangv, zuov ziqc mv duqv ninh nyei gong-zinh, gong-buon zinh, ziqc mv duqv ninh nyei gong-buon nyaanh. Ninh nyei hnyouv hnamv daaih se daaih da'faanh njoux duqv mienh nyei baengc zingh longx aeqv, daaih longx aqv. Mienh maengc dorngx cin jiem, ninh gorngv hnangv naaic. Ninh yaac mv hnamv oix longc zinh nyaanh njoux mienh aqv. Mv baac ninh haiz yiem jomc nyei, ga'naanh nyei, mv baac ninh njoux duqv mienh. Maaih diuc yiemh gong aeqv, ninh daaih haiz kuh yiem, haiz hnyouv kuh yiem, mienh yaac m'daaih kuh yiem longx haic aqv. M'daaih naaiv deix yietc seix njoux mienh, ninh nyei dorn naaic hlo deix daaih, ninh yaac bun ninh nyei dorn yaac ndau zoux gong, zoux deix baav lingh ndeic naaic, la'buo nyei lingh ndeic yaac mv jangh. Gaux la'buo zoux daaih gaux la'buo i dorn-diex nyanc hnangv. Dauh ong naaic ninh nyei auv yaac daic nziouv nyei ni. La'buo ganh i dorn-diex yiem jienv naaic hnangv, yiem nor biauv faix nyei. M'dauh dorn naaic ninh nyei aa gorx yaac m'daaih njaaux ndie nyei lorqc. Ndorm muonz ninh zungv daaih tengx jienv ninh nyei aa gorx gaeqv deix baav ndie, tengx ninh nyei aa gorx haqv deix baav ndie, biou ndie, zormx ndie daaih bun mienh la'haaix. Dauh ong naaic se njoux duqv mienh camv haic nyei. Yietc laangz mienh zungv yaac m'daaih hnamv korv-lienh, weic naaic ninh tengx mienh mv baac ninh yaac mv longc zinh nyaanh camv. Haaix dauh zungv oix m'deix i dorn-diex naaic. O, zoux gau maaih hnyangx aqv. maaih norm baengh wuon taux daaih. La'buo naaic yietc laangz mienh naaic daaih zuqc baengh wuon nzengc nyei lorqc. Yietc laangz mienh naaiv nzie zuqc duqv maaih yietc buonc wuov hoc nyei. Norm ziangh hoc naaic yietc laangz mienh zuqc baengc daaih nyungc baengh wuon naaic se mv haic zorc. M'dauh ong naaic ninh zoux ndie-sai, zorc mienh henv haic nyei mv baac aeqv, nyungc baengh wuon taux daaih se liemh ninh ganh zuqc zuqc nyei loh, mv nzuqc siangx aqv. Mv zeiz gorngv se mingh zorc mienh aqv, liemh ninh ganh zuqc zorc mv duqv ninh ganh. Haaix nyungc ndie gaeqv nzaaux gaeqv hopv nzengc zungv mv haih longx. Zoux gau m'dauh ong naaiv baengc aeqv, m'daaih gunv zoux gunv hieh jienv mingh. Ninh nyei hiaang-jiv yaac hlang daaih, ziangh daaih yaac jiex jaeqc nyei hnangv, qaqv leiz mv nangc gaux. Zuqc baengc daaih aeqv se yaac ngaih mv nangc duqv, div mv nangc hingh ninh nyei qaqv leiz naaic. Ninh zuqc jienv baengc nyei mv baac yaac m'daaih hnoi-hnoi nor deix nyorng jienv faaux gemh mingh gaeqv ndie. Dorh daaih zorc aqv, zorc duqv haaix dauh yaac m'daaih zorc. Ninh ganh zuqc yaac hopv nyei mv baac hopv mv horpc hopv mv longx oc. Gunv zoux ninh nyei baengc gunv hieh. Ninh se yaac m'daaih nor deix hnoi-hnoi nor deix saam puix jienv ninh nyei ndie nyei. Zoux gau ninh nyei baengc hieh haic aqv, ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn, ninh se gengh mv haih longx aqv, muangx daaih nyei jiex mv duqv. O, tauv qiex yaac m'daaih yietc qiex i qiex nyei hnangv. Tauv qiex zuqc tauv mv daaih aqv. Ninh zorqv duqv kuaaiv zeiv daaih bun ninh nyei dorn. Dorn aac, nyungc baengh wuon naaiv se mv zeiz haic zorc oc. Naaiv aa gorx naaiv se yietc bitc zorc yietc bitc puix ndie. Puix gau naaiv se lauh haic aqv. Naaiv hitv se aa gorx hiuv duqv deix daaih. Aa gorx kuangx cuotv naaiv daaih, yiem naaiv sou naaiv meih mangc jienv naaiv haaix nyungc ndie jauv haaix nyungc ndie. Meih mv dungx zoux pien oc. Naaiv fiev daaih naaiv se gorngv taux longc haaix nyungc, m'daaih zuqc zoux gan jienv naaic. Nzoih nzoih nyei cingx daaih zorc duqv mienh nyei baengc longx hnangv nor. Mienh naaiv se ziangh daaih mbuo zoux ndie-sai, mbuo zorc mienh naaiv maaih zinh maaih nyaanh nor, mienh bun nor naaic mbuo se duqv zinh duqv nyaanh mv baac mbuo yaac mv longc jienv lorqc. Maaih nyaanh bun mbuo zuqc zorc, mv maaih nyaanh bun mbuo zuqc zorc hnangv. Mienh jomc mbuo zuqc yaac m'daaih zorc, mienh butv zoih mbuo zuqc yaac m'daaih zorc oc. Mbuo zoux ndie-sai naaiv se njoux maengc hnangv. Njoux duqv yietc diuh maengc cuotv naaiv se m'daaih weic longx haic aqv. Mbuo njoux mienh naaiv mbuo se horpc mv jangx zuqc mbuo ganh nyei maengc, mv maaih mbuo horpc mv funx maengc nyei njoux mienh hnangv. Mbuo zoux ndie-sai mbuo zuqc gamh nziex korv-fiqv mbuo nyei maengc nor se mv haih njoux duqv mienh oc. Hnangv mienh zuqc baengh wuon wuov, mbuo mv gamh mingh gan mienh mangc baengc, mv gamh gaeqv ndie zorc mienh nor, nyungc mv haih njoux duqv mienh. Mbuo mingh gaeqv ndie bun mienh hopv, mingh gan mienh mangc baengc, naaic se mienh nyei baengc haih jiex mbuo nyei. Mv baac mbuo zoux ndie-sai naaiv, mbuo zungv daaih zuqc zorc hnangv. Mbuo se gorngv korv-fiqv mbuo nyei maengc, mbuo mv mingh zorc mienh nor, mv haih njoux duqv mienh oc nor. Gorngv mbuox ninh dorn hnangv naaic. Ninh dorn zipv jienv ninh diex mv kuaaiv zeiv naaiv. O, mv kuaaiv zeiv aeqv, ninh nyei diex nyau gau nyauc nyauc nzengc nyei. Nyauc gau aeqv, gengh se loz nzengc nyei loh. Mv baac aeqv, bun jienv mv kuaaiv zeiv ninh dorn naaiv, ninh diex naaic daaih tauv qiex gunv tauv gunv saa jienv mingh. Yietc qiex yietc qiex nyei saa jienv mingh loh. Gorngv waac yietc gorngv mv mbui, gorngv mv cuotv waac aqv. Zoux gau se mv lauh camv ninh daaih ziangh zuqc wuov hnangv njormh nor, ziangh zuqc wuov nzuonx deic-bung mi'aqv. Ninh dorn naaiv daaih gueic jienv naaic coux nyiemv, nyiemv nyiemv lorh lorh nyei zoux, heuc heuc mv duqv ninh nyei diex dau loh. Mv duqv zuqc daaih mbetc daaih lorz mienh daaih gan ninh nyei diex naaic koi norm jauv nor. Ndau laangz mienh naaic yaac daaih camv nyei oc. Naaic yietc laangz mienh hnamv ninh mbuo haic nyei mienh daaih camv haic ov, daaih naaic tengx. Maaih mienh se dorh jai bun, maaih mienh maaih zinh nyaanh naaiv yaac daaih dorh zinh nyaanh bun. Mv maaih bun camv lorqc, se bun zoqc nyei hnangv, se duqv deix baav tengx duqv nor, yaac daaih tengx ninh mbuo daaih hnangv nor daaih tengx jienv. Tengx jienv mv dauh ong koi duqv norm jauv liuz, dorh mv dauh ong mingh bingx jienv wuov jiex laaix mbuo nyei lomh-juoqv. Ndau naaic maaih norm jai-zorngh njang nor, laaix mbuo dorh mingh biopv jienv naaic. Biopv jienv dauh ong aeqv, buo hnoi jiex mv dauh dorn haiz nzauh nyei, mv baac aeqv, ninh da'maanc zoux heuc ngaengc nyei. O, da'maanc ngaih jienv nzauh mv baac da'maanc ngaih jienv koi ninh nyei gorx bun wuov kuaaiv sou daaih mangc. M'buoqv ndie naaic ninh nyei gorm daaih mbuox ninh nzengc nyei lorqc. Haaix diuh ndie mbuox hnangv nor heuc, ndie nyei miev hnangv nor ziangh, haaix hoc miev naaic ninh daaih hiuv, haaix hoc ndiangx ninh daaih hiuv nyei. Mv baac mv haih hnangv haaix nor puix, mv hiuv duqv longc haaix diuh puix haaix diuh hnangv. Ninh nyei gorx bun duqv m'kuaaiv zeiv ninh daaih se cingx daaih mbuox ninh, oix zuqc longc haaix diuh puix haaix hoc, longc haaix diuh puix haaix diuh nor. Haaix diuh naaic se nziang buoz-ziex zinh, buoz-ziex leih, buoz-ziex lungz, daaih mbuox nzoih ninh dorn nzengc aqv. O, ninh dorn cingx daaih mingh wuov jiex gemh naaic mingh lorz m'deix ndiangx lorz m'deix ndie, dorh nzuonx daaih zorqv puix puix nqaai, zorqv haav muotc daaih ninh cingx daaih zorqv daaih ziang nziang puix aqv. Puix jienv se seix bun ndau laangz mienh butv baengc naaic hopv maaih deix hoc ga'naaiv baengh wuon naaic, bun dauh dauh hopv seix ndaangc. O, hopv liuz aeqv, i buo hnoi jiex, m'daaih buatc m'dauh mienh naaic gunv longx, gunv zoux gunv longx. Zoux gau yaac m'daaih ga'sie longx henv mingh duqv nziaauc aqv. M'dauh dorn ninh hiuv duqv deix ndie naaic se hnangv naaic puix gengh zien horc gengh zorc duqv mienh nyei. Ninh cingx daaih puix camv nyei, gaeqv ndie camv nyei daaih puix. Ndau laangz naaic haaix dauh zuqc hoc baengc aeqv, daaih zuqc dauh zuqc dauh daaih zorqv ninh nyei ndie hopv. M'daaih hopv buoz-ziex dauh, longx buoz-ziex dauh. Zoux gau naaic la'buo yietc laangz mienh zungv daaih hopv m'dauh dorn nyei ndie longx nzengc aqv. Hoc baengh wuon naaic se m'dauh dorn yaac zorc duqv nyei loh mv siangx aqv. Zoux gau mv lauh camv maiv yoc haiz hungh baeng gan jienv laangz mingh lorz loh. Mbuox jienv mingh, heuc jienv mingh. Deic-bung lungh ndiev mienh maanc baeqc fingx, haaix dauh ndie-sai yaac longx, mienh maanh yaac longx, hiuv duqv ndie zorc duqv hungh diex longx nor, oix longc haaix nyungc naaic m'daaih hungh diex bun aqv nor. Hungh diex butv gau baengc kouv haic nyei zorc mv longx. Naaic m'jiex hungh diex yiem nyei dorngx naaic m'buoqv domh jien, m'buoqv ndie-sai naaic wuov eix-saeng naaic haaix dauh mv baac aeqv, go go lun lun naaic la'buo m'daaih mingh mangc nzengc aqv, mingh zorc nzengc aqv. Haaix dauh zouv huaangx nqorngv haaix zorc mv duqv hungh diex longx. M'daaih hungh baeng taux ndau laangz daaih naaic, mbuox jienv gan deic-bung mingh taux ndau laangz. Yietc laangz mienh aeqv, se daaih mv maaih haaix dauh gamh duqv se gorngv mingh zorc hungh diex. M'dauh dorn naaic ninh jangx zuqc ninh nyei gorx nyei waac gorngv mbuox ninh, mbuo haih ndie daaih naaiv mbuo oix zuqc njoux mienh nyei maengc. Mienh gox fai se mienh lunx, jopc kouv ga'naanh fai se butv zoih naaic mbuo m'daaih zuqc zorc nyei oc. Haaix dauh mbuo zunv daaih zuqc zorc hnangv. Ninh jangx jienv ninh nyei aa gorx nyei waac. Ninh cingx daaih gorngv mbuox m'daaih hungh baeng naaic ninh haih zorc nyei nor. M'daaih hungh baeng yaac dorh jienv ninh mingh loh. Mingh taux hungh diex nyei dorngx mingh aqv. Ninh nanv hungh diex nyei buoz muangx, seix baengc zaqv baengc mv maah. Seix aeqv, ninh muangx haiz naaic m'daaih dungx ndau biauv ndau laangz mienh zuqc hoc ga'naaiv baengh wuon aqv. Hoc baengh wuon naaic se mv haic zorc. Mv baac nor hoc naaic se hungh diex nor kouv daaih ninh daaih mv haih gorngv haaix naaiv aqv. Hungh maac se daav leiz. Hungh maac gorngv mbuox m'dauh dorn, haaix dauh zuqc yaac m'daaih dungx wuov hnangv, haaix dauh ndie-sai zuqc dungx wuov hnangv. Zorc duqv hungh diex longx nor se longx, zorc mv zuqc hungh diex longx aeqv, fai se ndie yaac doqc zuqc hungh diex daic nor. Mv nyungc m'dauh mienh naaiv daaih zuqc wuov dorh mingh gaatv jaang aqv. M'daaih mv haih maaih maengc ziangh aqv nor. M'dauh dorn zuqc yaac m'daaih hnangv naaic. M'dauh dorn zorc duqv hungh diex longx nor, nyungc se m'daaih oix longc haaix nyungc aeqv, la'buo bun haaix nyungc. Zorc mv duqv hungh diex longx huon, ndie huon doqc zuqc hungh diex daic nor, m'daaih mv haih maaih maengc ziangh aqv loh nor. M'dauh dorn naaic ninh yaac se hiuv duqv m'hoc baengc naaic ninh haih zorc duqv longx nyei. Mv baac aeqv, zorc mienh naaiv ninh zungv m'daaih mv haih korv-fiqv ninh nyei maengc aqv. Ninh daaih njiec hnyouv zorc hnangv. Ninh cingx daaih zorqv deix ndie naaic dorh jienv mingh ov, zorqv deix ndie daaih puix puix daaih zouv bun m'dauh hungh diex hopv. M'dauh hungh diex hopv liuz duqv 3 hnoi se haiz kuh yiem deix. Taux 5 hnoi yaac haiz gorngv duqv waac henv deix loh. Taux 7 hnoi naaic se m'daaih jiex duqv sin daaih mingh wuov ndau nziaauc, gorngv duqv waac longx nyei aqv. Haiz nyanc duqv hnaangx kuv njien-youh aqv. M'dauh hungh diex ninh haiz hiuv duqv aeqv, ninh hopv zuqc ndie nyei aqv, zorc zuqc ninh nyei baengc nyei aqv. Ninh se laengz zingh m'dauh dorn camv haic mv maaih. Cingx daaih heuc m'dauh dorn cuotv daaih naaiv jauv ninh gorngv waac, naaic nzengc m'dauh dorn ninh se yiem haaix norm norm laangz. Biauv zong yaac se jomc kouv ga'naanh nyei. M'dauh dorn nyei diex naaiv yaac zungv daaih jaang jiex seix mingh mv gaengh lauh camv nor. Hungh diex haiz gorngv hnangv naaic, ninh yaac korv-lienh m'dauh dorn haic nyei ov. Ninh hnyouv mun korv-lienh hnamv m'dauh dorn haic. Ninh cingx daaih naaic gaax m'dauh dorn, zorc duqv ninh longx nyei naaiv, naaic gaax m'dauh dorn oix longc haaix nyungc. Ndaangc wuov m'daaih maaih waac gorngv ndaangc nyei aqv. Haaix dauh zorc duqv ninh longx naaic se oix longc haaix nyungc naaic daaih da'faanh nqoi nzuih gorngv hnangv. Ninh daaih lorz taux duqv bun, maaih nor ninh se bun, mv maaih ninh zungv daaih lorz taux duqv daaih bun hnangv nor. M'dauh dorn naaiv ninh gorngv mbuox hungh diex, ninh mv oix longc haaix nyungc lorqc. Ninh tov hungh diex bun ninh zoux nor biauv, kuaai nor ndie-biauv hlo nyei daaih, yiem jienv ndau hei tengx mienh zorc baengc nor. M'dauh hungh diex cingx daaih gorngv se, Ov, dorn meih aeqv, ziangh daaih hnyouv yaac mv hlo, hnyouv yaac mv hoz, tengx yie zorc duqv baengc aeqv se longx haic aqv. Mv baac aeqv, meih zuqc yaac mv oix jiem mv oix nyaanh, oix njoux mienh hnangv. Naaic se longx haic ov. Yie yaac maaih dauh sieqv taux ziangh hoc longc nqox aqv. Yie zuqc yaac mv nyunc haaix dauh lorqc. Yie zuqc mangc nzengc naaiv deic-bung lungh ndiev mienh. M'buoqv dorn naaic haaix dauh zuqc se oix zoux jien, oix zoux fouv, oix duqv jiem duqv nyaanh camv. La'buo kungx douh m'buoqv ga'naaiv naaic hnangv. Yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh dorn hnangv meih nor. Yaac mv oix jiem mv oix nyaanh, mv hnamv jien fouv, kungx hnamv njoux mienh hnangv. Mienh ziangh daaih hnangv dorn meih nor se yie yaac lorz mv nangc buatc, lorz mv duqv ov. Ih hnoi naaiv duqv buangh meih, aeqv, meih daaih zuqc gan yie zoux laangh aqv. Gan yie zoux hungh laangh yiem jienv yie naaiv oc. Yie zuqc yaac daaih bun meih kuaai biauv daaih, kuaai ndie-biauv daaih, bun meih njoux mienh maanh baeqc fingx nyei. Mv baac aeqv, meih oix zuqc zoux mv nyei hungh laangh nor. Gorngv hnangv naaic, mv dauh dorn ninh yaac tongx i nyei. O, mv lauh camv aeqv, hungh diex se mbetc diuv daaih gan mv dauh dorn jauv ninh nyei hungh sieqv naaic se hopv diuv maah. Hopv i buo hnoi i buo muonz diuv nor, hopv diuv nangc nyinc haic nyei oc. Mv dauh dorn naaiv ninh zoux jienv hungh laangh, ninh yaac m'daaih gorngv haaix nyungc naaic se ndau m'buoqv domh jien zuqc yaac muangx. Ninh gorngv waac naaic hungh baeng zuqc yaac muangx ninh nyei. Ninh cingx daaih tov naaic hungh diex bun ninh koi biauv, zoux biauv ndongc haaix nyei hlo, zoux daaih an jienv naaic ndie, naaic gaeqv ndie camv nyei daaih an jienv. Ndorm muonz se yaac m'daaih cingv naaic ndie-sai nyei mienh daaih yiem jienv naaic, gaeqv ndie la'haaix, puix ndie la'haaix, tengx mienh maanh baeqc fingx yiem naaic mangc baengc zorc baengc, yaac mv longc zinh mv longc nyaanh lorqc. Haaix dauh butv zoih wuov deix wuov, maaih zinh nyaanh camv nor bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac longc nyei. Maaih mienh jomc mienh nor nyungc ninh mbuo daaih mv longc zinh mv longc nyaanh aqv. Ninh mbuo daaih gan mienh njoux maengc hnangv. Yiem naaic daaih mv dauh hungh laangh naaiv tengx jienv hungh diex, gunv jienv deic-bung daaih maaih njien-youh baengh orn nyei. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo mienh muoz jangx jienv zatv deix mbu'ndoqv, comment deix an jienv naaiv bun yie mbuo. Mbuo mienh muoz jangx jienv share deix bun mbuo mienh muoz nyei mienh muoz tengx muangx jienv deix oc. Laengz zingh camv mbuo mienh muoz lomh nzoih yiem longx baengh orn.